Кулӧмдінын помалӧны разьны мытшӧда керка подув. Кольӧм вося май тӧлысьын тані аддзисны потӧм. Сэки дугӧдісны стрӧитӧмсӧ. Бура видзӧдӧм бӧрын экспертъяс кывкӧрталісны подувсӧ вежны. Керкасӧ босьтчисны кыпӧдны аварийнӧй оланінысь вуджӧм уджтас серти. Талун стрӧйбаыс туялан министерстволӧн торъя дӧзьӧр улын. Проект усиления, ну, он подразумевает то, что будут разбирать частично стену. Подувсӧ лӧсьӧдасны, та бӧрын выльысь сувтӧдасны стенъяс. Уджтасӧ ковмис кыскыны содтӧд сьӧм, матӧ 3,5 миллион шайт. Республикаса бюджетысь урчитны эз артмы. Ковмис шыасьны муниципалитетын уджалысь соцпартнёръяс дорӧ. Найӧ отсалісны. Подрядчиклы вештӧма аванс. Помавны объект да козьнавны олысьяслы ключьяс мӧвпалӧны арнас. Казьтышта, талун кежлӧ Комиын оланінъяс выльмӧдӧны сизим муниципалитетын, нӧшта квайт районын стрӧитчӧны. Помавны ставсӧ быть колӧ та во помӧдз. Сӧмын сэки республикалы бара вермасны юкны сьӧм.